Таштып пилтірі аалның чуртағҷылары Илбек Ада чаа матырларына наа хумартхы тас турғыс саларға чараттылар. Мының алнындағызы 30 чыл тур салып, иңзерлерге чите парған полған. Ис аал чӧбінің устағ-пастаа чоннаң чӧптезіп, пӱдіріг тоғыстарын пос кӱзінең апарарға чаратхан. Ахчалығ полызығны аал чуртағҷылары паза аалдаң сыххан кізілер иткеннер. Хумартхы тасты чаа чолларында чат халған чааҷыларны ла нимес, ідӧк чаадаң айланып, ибде ӱреен ветераннарны пас саларға чарадығ алылған. Архив пічіктері хоостыра Таштып пилтірінең чааға 300 азыра кізі парған. Ол санға аймах чирдең килген тимір чол пӱдірігҷілері кірче. Оларның аттары хумартхы таста пазылбаан. Пічікке мында тӧреен-ӧскен не чир соғҷыларын кир саларға чаратханнар. Хара гранитте 196 чааҷының ады. Алғызым читірерге сағынчам прай чоныма. Мағат полыстар. Прай чон кӱзінең иділді пу хумартхы тас. Аннаңар прайзына улуғ алғызым читірчем. Паза сірерге пазырчам. Таштып пилтірі аалның иң улуғ частығ чуртағҷызы Екатерина Степановна Чепсаракова хатығ чаа чылларында ӧскен. 2 частығ хызыҷах іҷезінең хада ікӧлең не хал парғаннар. Пабазы паза тӧрт харындазы соон сӱрістіре чааға парғлабысханнар. Мин оларды парчатханын пілбинчем. Айланғанда ла кӧргем мин оларды. Мин кічіг халғам олардаң. Пілбинчем. Абамны даа парғанын пілбинчем. Абам килбеен, халған анда. А тӧрт ир харындазым айлан килген. Таштып пилтірінде аймах чон аалҷы полды. Василий Чистогашевтің, Хызыл Чылтыс, Илбек Ада чаа паза Хызыл Знамя орденнерінің кавалерінің пала-пархалары хумартхы тас азылчатхан чыылығда аралазарға тіп, Ағбан, Саяногорск паза Новосибирск городтардаң ӧнетін кил пардылар. Найны ӧріністіг, чӱрек аш хайнапча, харах чазы сыхча ӧрінгеннең. Пу кӱнде Таштып пилтірінде чаа ветераны чоғыл. Тылда тоғынған кізі пір ле. Сағам чаа палалары категория кірчеткеннер ле ол хатығ чылларның киречілері полчалар. Оларның кӧп сабазы паба чох ӧкіс ӧскен. Чиңіс кӱні таңда даа аал кӧрімін хумартхы тас чазабысханы чонның кӧңнін тың кӧдірче. Чӱрекке толдыра пістің пу маңнандыбыс піс аны идібізерге. Кӱн хайди дее сай полза, Худай пӱӱн піске ачынча кӱн мағат пирді пӱӱн піске. Неделяға ла піс аны кӧдірібістібіс, идібістібіс. Чӱрегібіске прай тол парды. Пайрамға чыылысхан чонны чааҷылар ас-тамаанаң сыйлааннар. Аалдағы артисттер кӱзінең тізең хынығ ойын турғызылған. Чииттер теелбек салғаннар, чаа тузындағы сарыннарны толдырғаннар.